Tripura hasteni Tiprasarokni khairokmungni khairokma singcha halokni bere jotoni sai kotor khairokmani Santri Bazar amchai Osini para, Osini Tripura parani khoroksini thwimani. Aborokno tai mwktwi narwgwi manliya wngma haino nogo bathagwi tongwi manliya Tipra Mothani bwrwi bodol TWF. Hai hwnwino tini phung kwchangno lam rwlaikha, borok puila khe Santri Bazar amchaini Debipuro khoroktham nok kaisani thwimani a nukhungo thangwi chubama bai baksano khorokdok nukhung khungdogo chubabukha karai, dek tai ri chum chamung manwirok. Aboni yagulono borok thango Santri Bazar constituency bai Bilonia constituency ni kwcharo Osini Tripura ruaja, Osini Tripura parao je khoroksini ha-o phobjagwi thwikha nukhung khungnoini. Tai tabukbo tongwi tongjak 22 jona, 22 ta nukhung relief camp o tongjak, borokno thangwi ri chum, chamung nungmung tei manwi khwnirokbo yapharwi laikha TWF. O salo bwkha tongmaya wngwi thangnairokni bisingo manjakha TTADC ni hoda hamkrai tei hoda rwng bedekni samung chariphang adongjwk Doli Reang. Manjakha TWF ni Vice President Budu Lakshmi Debbarma bai Ati Jamatia song tai advisory member tongo Gotomi Rai. Bono karwi bo haino manjakha General Secretary Swapna Reang no khobwi Sibani Debbarma tei juda juda adong songrok. Manjakha Santri Bazar amchaini Tipra Mothani adong Horendra Reang songbo haino. O salo khairokmani bai kha kamjagwi borok manwi yaphar sini yapharwi bo yaphar baiya. MLA Ranjit Debbarma bo borokni logi o thangwi je khoroksini nukhungo thwikha borokno je mansak chubachu yaphar bukha, nangkhe bwskango tei bo chubanai, phiyaba amchaio yago je tongmani no bebakno thung pai rwbai bo grama bai bo asi yokjakya. Abo haino halok mangpili achai phaikha chini tini kokthumo. Bikram Debnani report, Kok Tripura. Olpo khe phaisogwi Santi Bazar. Oro o je sat jona kaisa nogo ha bai sinjak thwimani. A jaga chwng sokphaikha, o jaga chwng koito family wngkha? 22 family. Chwng borokno chwng rignai, gamsa, hwnkhe chini mairung, dail, moso, berma, sapan, chwrairokno biscuit tei genji chini madam Doli bobo chwrairokno genji rwbaikha. Hwnkhe tei chwng TWF ni torof theke chwng haino borokni je berma theke suru khaiwi moso je tongmani abo khe chwng rwlaijakha. Chwng jotono chini personal chwng kisa contribution khlailaiwi chwng tini obo bai khe tei kaisa Debipur jaga bo chwng rwlai phailaikha, aro soita family borokno dek korai rok rwbaikha, songjaknai manwi rok. Hwnkhe tei oro bo haino chwng omo hai khe je everything chwng emon khe Mortein ebong even chini bwrwi rok bising kanjaknai joto chwng abo hai khe rwlaikha, mombati theke suru khaiwi, Mortein theke suru khaiwi, obo hai khe chwng rwlaijakha. Amai chwng omo hai khe phaima mwnagwi belai kheno chwng hambai ma rwo, chwng omo hai khe chini TWF chwng Agartala ni kaisa committee wngwi chwng omo hai khe phaima mani bagwi chini ani logi phaio, ani yagra tongo chini TWF Vice President Ati Jamatia, ani yaksio tongo chini bai koto Gotomi Rai, bo khe advisor boni member, ang khe Budu Lakshmi Debbarma, ang bo TWF Vice President. Obo hai khe ani chini logi tei tongo secretary chini Lili, tei chini Sibani, hwnkhe Siba Bisakha, tei GS tongo chini Swapna Reang, teibo tongo, tei chini Sindhu Kona Jamatia, bo kaisa joint chairperson, advisor board ni. Bai. Hambai. Belai khe kha kamo je obostha wngkha Tripura raijo o. Hwnkhe omo hwnkhe Osini Tripura para. Abo mane chwng oro nukha, nok media ni bisingtwi nok rok kuwagwi moso rok thwibaikha, joto twi lombaikha, tongna jaga kwrwi. Chwng tongwi manliya bwkha. Chwng phaina phaina hinphano dakti phai manliya, lama rok joto baijak, ha kuwakjak, omoni bagwi chwng phai manliya. Tini oro phai sokphaikha chini EM chini Doli Reang bo phaijak, TTADC ni, chini MLA borom gwnang chini Ranjit Debbarma okra bo phaijak. Chwng oro TWF ni phaijak chini Vice President Budu Lokhi, Vice President Ati Jamatia, tai chini advisory member jwk bo phaikha, tai chini General Secretary chini Swapna Reang, tai chini Biswakha, tai Sibani Chongro. Chwng dol TWF miliwi chwng bwkha tongmanliya, chwng kok sahor laiwi ayang uyang ni chwng hakchal hakchal hai phano chwng dol wngwi tini borokno kisa phano chubanai. Sudu oro ya, kurung kurung jaga chwng chubainai hinwi chwng uansukgo phaio. Kebni ri chum kwrwikha o jorao, kebni nok kwrwikha, kebni chanani mairung kwrwikha. Omo hai khlaino wngwi tongbaikha joto jaga. Hinkhe chwng phaiwi tini Chwng omo haino uansuk phaio, chwrairokni bagwi biscuit rok, chocolate rok, pen kamchwlwi rok, kebni mairang luta kwrwi oro chwng kisa twi phaikha. নমস্কার। প্রথমে আমি প্রথমে এটাই বলতে চাই, শান্তিরবাজার বিধানসভা আর বিলোনিয়ার বিধানসভা মাঝখানে একটা পাড়া, অশ্বিনী ত্রিপুরা পাড়া। এখানে গত 22 তারিখে দুর্যোগ কারণে একটা দুর্ঘটনা ঘটেছিল। এটা তো আমরা 22 তারিখ থেকে শুনেছি। তো তখন আমি স্টেশনে না থাকার কারণে আমি 22 তারিখ, যেহেতু রাতেতে ঘটনা হয়েছে, আমি 24 তারিখ সকালে এসেছি এখানে। খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমি এখানে এসেছি। তাহলে তখন আসার সময় আমরা এখানে on the spot আমরা দেখেছি ঘটনাটা কিভাবে হয়েছে, কোন জায়গা থেকে মাটির ধস নেমেছে। আমরা এখানে এলাকার প্রতিনিধিদেরকে নিয়ে সব সব খতিয়ে দেখেছি। খুব দুঃখের বিষয় এই এলাকাতে যে ঘটনাটা হয়েছে। তো আজকে বিষয়টা হচ্ছে, আমরা প্রথমে দেবীপুর গিয়েছি। তো দেবীপুরে গিয়ে এখানেও তিনজন আমার চাকমা ভাই বোনরা মারা গেছে, এক পরিবারের তিনজন। তাদেরকে আমরা গিয়ে সাহায্য করেছি। আর যতগুলা ঘর, রাস্তাঘাট এবং বাড়িঘর ছেড়ে এখনও যারা আছে, তাদেরকেও আমরা বস্ত্র দান করেছি, কিছু খাওয়ার জন্য চাল, ডাল, সবজি এগুলা ব্যবস্থা করেছি। এবং তাদের যারা বাড়িঘর ভেঙে নিজের ডেকচি, কড়াই এগুলি পর্যন্ত উদ্ধার করার মতো তাদের কাছে সময় থাকে না, এই পরিবার থেকে চিহ্নিত করে আমরা তাদের হাতে আমরা যে টিডাব্লিউএফ মহিলা সংগঠনের তরফ থেকে তাদেরকে ডেকচি, কড়াই, পারিবারিক বিভিন্ন সামগ্রী তুলে দেওয়া হয়েছে। ঠিক তদ্রূপ আজকে আমরা এখানেও, এটা আমার বিধানসভা এলাকা না হওয়ার সত্ত্বেও, যেহেতু নিজের প্রতিবেশী পাড়া, নিজের এলাকার প্রতিবেশী জায়গা, এখানে আমরা এমএলএ রঞ্জিত দেববর্মা, ইএম দলি রিয়াং আর টিডাব্লিউএফ অনেক নেতৃত্ব এখানে আছে, যেমন স্বপ্নাতি রিয়াং, শিবানী দেববর্মা, সিন্ধু কইনা জামাতিয়া, পুরবী দেববর্মা, এগুলি তাদের যত দল আছে, এখানে লিলি রিয়াং আছে, তারাও এভাবে মানে খুব যোগাযোগ।